puilano khapang dawote bohuk chini kok tibini kok tuma joto lamsugo kok tuma rok ongkha tula sikor adi blong ni bisingo khopjak purbo badlabari ADC village budrai sodar kaimini takhok motendra debroma thangnai ADC somari ni salmario mohanpur SDM haba nok bisingo bubagarano 10 samung sita tangnai mani apurono takhok motendra debroma mobalo nogui bubagrani sakno katri jabadi bubagrano kathang kifili jabadi bubagra kono mungsa tang jabadi hinai koboi bukha kaham bai khlai bo soni pujano bo mani oi akonino bo pon daikhe mansa khaimani takhok motendra debroma phiaba tini takhok motendra debroma bubagrani mungri tini soni puja mansa sabaikha tamo hungkai bubagra afro jahato wanji dogbai bo akromon khaijanai mani bo attack khaijanai mani afro no bo soni puja no mansa khaimani bubagrani mungri phiaba tini hingkai takhok motendra debroma bini nukhungono bo motai khaiye bo punbai khlai boli reui bo tini mansa sabaikha bubagra product kishor manikko debroma ni mungri phiaba takhok motendra debroma bobo khoroksa tiprasa angai tini bubagrano koboi bukhabaino bo tini hamjakma bai bo tini bubagrani sakno katiri thu hnai bubagra kaham kurung tongtho hnai bo tini amo haikhlai bo tini soni puja no mansa khlai bo tini mo haikina nukhungo pon tanai bo tini lukorongno ringai khorsa khornai bo bini nukhungo maicari kha nige khapang dawotai bo song soi hamjangmung bo bongkhana soi lama himnai sabong khana koboi bukhabai hamjagai koboi lama himnai sabo ungno abono tabo sungtai lukorongni khao phiaba pati khai tonai rokke khorsa khuruksu borok rokke tamo ung sitno hamjago rangno hamjago dofano hamjagya dofano chikon jago bubagrano nasile jago bubagrano sileng jago phiaba baksa baksangke kha klabni thei rima bai baksa sakni rang pusa khibiui nok nukhungo omo haikino bubagrani kaham tongnani bubagrano lagma kolok torenani bubagrano ayulok nani omo haikino baksa nukhungo mo haikino rang pusa khibui pon tok thalai omo haike nukja khatini khoroksa takho bini mong ungkha motendra debroma koboi bukhabai hamjang bagino koboi lamao himam bagino bo tini mo haikhlai bubagrani kaham tongtho bubagrani chamong kaham tongtho bubagrani sak kaham tongtho bubagra ayu logoi tongtho hini bo tini amo haikino thangnai ADC songmario bubagrano SDM haba nok bisingo bono attack khainai mani wanji dopharok abono tei no bo afro mansa khainara mani o horni jorao dai bini nukhungni bini bihibo afro bo santu sima iyakhaba songotrama bo afro borot kina mano bo mansa khaina ruja phiaba bo hongke bosbai bo hongke riwi paike bihi khingkai phiaba boromni nukhungo borok bihi bothaino amo haikhlai borok khas hoijaglia kharubai jagai borok afro bubagrana hamjama bagai koboi bukha tei tongmani bagai bo tini abo haikai nukhungo bihi bothaino mansa khalalai borok tini nukhungo puja khalalai kha tai koktuma bisingtei sai khnari kha takhok motendra debroma nai tongdi chini koktubini bisingtei o mangpilino sagar darani nogo tini nukhungo tini soni puja khlaimani abo bo udisho tei nang tini je media soho nahari ning soni puja no khlainani nangkha au pula ani sinamungri nai chini moto khowai tulasibor rasnagar এবং puro badlabari gaksaba parani bumung kai budrai para nai omo ani nogo tini ang baba soni gusanari mani kai ang thanai election addition election purwa SDM officer chini habwagra maharaj product kishor debroma bo buni bo songno bai chaboi bo je mane khajak mani o bono ang kosto nugui bono khair gui ang bini bagui ang
mansa khai ani poribar ba kobai khalai ang to agiwa ang onek bosor babai tong jak sala jak ngai rasanti ba ki mi jak khalai mani tong agiwa ngakai anga proba ain biti khai chung mission meeting na ko mara tubo ngang chini yang bor ma talang soi satta basgar utlang astobal mato nga bro rogo ang babai onekero nuglai sini habu bagarano maya nange ya ko yang dalai khaibini duko kwaston nugai ang tongmania ngang probuno baba son gusanya ang mancha makhaka abo je ADC election puro je counting nani tain di no afro je mohan puro je tabuk bubagra maharaja produt bikram kichu debroma je afro SDM bo wanjita phani borok ba je SDM bo gere odi jamani abun to yi nang afro no je soni puja no mansa khlaika je maharaja kaham karen khai ajagani phai mantho ba bini sago kunu musa tangtho nang mansa khai mani na gai a mansa non nang tini sabaika tini hinga kai to 2023 ni je 1 तारिख 4 मास tini to 2023 no go o salmani tini bini mungri je soni puja no mansa khai mani nang tini yakar khata sabai yakar khata kamni ni mo de tini mo waisa da ni je mansa khai mani ta tora tong khotai bini bagi je mansa khai mani abo bini bagi je abuta ani 2 বছর 1 বছর ro hin khai man kokse mo ngakai 1 বছর no ekbar no gamon la sakang bole kare bini bagi chini tibra sani bisingo tonga ama hanai borot kanyama ngabo anga ani logi song bo bin bumungana bo mansa khalai mana abo ka bo bokha o dino mansa khai mani abo anga bole kare jat abo kai bo khalai beka bus minari nini mo kami hitam kami hinta budrai bara nini mo kai motindra de burma nang mo bo bisio khobja moda bo ADC bilis khobja mo ADC village mana ko area ga to puro barla bari gak sabha khalai uta tula sugar amsai bodre kami na mo kai motindra de burma babun bumunga to kira de burma hambai